Salum horas madihita saluhutna di hamu kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hai pason dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus. Adorakso tapara di hata nitu hatta jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohok dame siap debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatani tuhata na gabe jamita di partangyangata na laos epistel di Minggu Pentakosta na Parjulu di tanggal 24 Mei 2026. Imahatani tuhata na tersurat di buku Sada Musa bidu 4 ayat 10 rodi ayat 26. Ujahama dihita sonoma didok hatani tuhata. Dungi sapurma si kain dohot jol mana. Jadi gabi-gabi maibana jala ditubuhon si Hanok. Dungi dipukama sada sosor dibahen ma guarni sosori Hanok mangihuton guarni anak naik. Dungi ditubuhon si Hanok ma si Irat. Si Irat manubuhon si Mehu Yael. Si Mehu Yael manubuhon si Metusael. Si Metusael manubuhon si Lamek. Alayanggo si Lamek dua dojol mana dibuat. Guarni nasada si Ada. Guarni paduahon si Jilla. Dungi ditubuhon si Ada masih Jabal. Ibana do opuni sudi aka namangingani udung-udung dohot na marpinahan. Ia guarni angginai si Jubal. Jadi si Jabal, si Jubal. Ibana do opuni sudi aka si Piltik hasapi dohot Sordam. Si Jilla pe ditubuhon do si Tubal Kain. Padde ni sude aka si Pauli Tobaga dohot bosi. Ia iboto ni si Tubal Kain si Naemado. Dunginin na si Lamek ma tu jol mana na duai. Siada dohot si Jilla. Bigi hamu maswaraku hamu ale jol mani si Lamek. Pinggol hamu ma torsakon. Saya na bunokku do sada bawa. Alani bugaki jalasada duli-duli alani bosarhon. Ay molo pitu hali abulon ia sikain iko 70 hali pitu abulon anggo silamek. Dungi sapurma si Adam muse dohok jol manai jadi ditubuh ma anak sada dibahem ma guarna si Set. Ainunga disoluko debata tuau sada tubu na asing sika ni si Abel na binunu ni si Kain ninna. Tubu madohot anak ni si Set sada dibahem ma guarni si Enos ujima dipuka halak pajou-jou guarni Jahobak. Ima hatani tuhata di hamu kadongan saha porsiaun tutu sada suku-suku nama cai arga jalahu pikir nabalga siat turpukon sarupa dotong rasa penasarata dohot penasaran muna ate. Siat dia do jolma manang istri ni si Kaino. Hayalana nataboto hola dua do anak ni si Adam dohot si Hawa. Ima si Kain dohot si Abel. Atikpe di kemudian hari dibunuh si Kaido si Abeli jala songon na tarsurat di turpuk tahun dung manang na pigaliling ba tubuh mamuse duk sapur na si Adam do jol manay maksud na si Hawa tubuh ma si Set jala didok ma ibana panggatini si Abel. Suku-sukuta sia dia do aka istri ni halakon istri ni si Kain aida holan na tului do di pabua tu hita anak ni si Adam do si Hawa sedia do istri ni si Set anon na manubuhon si
anak nananidok na di bagasan turpukor rupane. Si Enos. Memang akamang dohot tamuinang molo tajahay di Bibeli danga pala adong hatorangan nagajang jalana torang taringot tusi. Dungi muse hira jarang do disuraton hasosorang ni buru-buru di Bibeli. Jadi diturupukon adong do nakiningan iboton ni si tubal kain didok. Molo pe disuraton hatutubuna olo dodang di pabua guarna. Nakpe di pabua guarna alai dang di pamasuk tu silsila. Ala menganut sistem donuai tehe patri lineardo rupane hala Ibrani hala Yahudi songo kalak Batak molo tabereng silsidan di halak Batak memang tangadong di surat tonaka ibototai holan akka bawana martinudo do rupane. Jadi songoni dotong tabereng di Bibelon. Contohnya molo taingot tubuh ni si Jakob ate. Anggona taingot si 12 ido. Ruben, Simeon, Levi dan seterusnya rupane. Jala aus sugari di suku kita piga du tubuh ni si Jakob ina. Godangad do pera. Nama dok 12. Ala memang bawa si 12 ido. Na taingot di kemudian hari Laus ima margane Israel sisa 12 marga naninay rupane. Hape adong do sada boru-boru ibotona sida na marguar sidina. Jadi hampir dilupakan do sidina rupane. Tang adong pola adong martaringot tu sidinaon. Jadi mau binain rupane cerdak cermat Alkitab manang cermat Bibel. Piga ma anak ni si Jakob ningon godangad do na marningot si 12. Lupa do rupane si Dina. Jadi molo sianin waik tabereng dak 12 tolu alai marga ni Israel hobar tu torop ni bawa na sorang di si Jakob ba 12. Ima jorupane akamang dohot tamuinang. Jadi tangapala di surat di sosude taringot tu si alai molo taingotan non nanidok ni si Johannes au sugari di suraton sude di Bibelon ba ai lautappe hurang do tinta panuratanna dohok bulung-bulung nadong di portivion hurang do rupani inganan ni panuratan ni hatai. Akamang dohot taminang tacuba majo tajaha di sada Musa bidu 5 ayat 4 uduk nitrupuk taur rupani nama dok songonon ia umur ni si Adam dukosa ditubuhon si Set 800 tahun do. Jala ditubuhon anak dohot boru. Di hati Indonesia umur Adam setelah memperanakkan Set 800 tahun dan ia memperanakkan anak-anak lelaki dan perempuan. Jadi molosianok kita nuaing mamereng berarti takolan natului tubuh ni si Adam doho si Hawa. Atik pe na dipabua tu hita di Bibeli rupane si Kain si Abel dohot si Set do. Dungi musianon aka keturunan nasida. Lapatan na takola bawa ditubuhon si Adam dohot si Hawa. Adong do boru-boru. Holani itu tu songon natadok nakiningan tangapala di suraton di Bibeli. Jalasian umur ni si Adam napola satu 130 tahun ni hirana semungkit dua teh. Tangadong be natubu kemudian. Tabayakob maju nuaing 130 tahun. Pasti do adong natubu. Jadi sahalina ya kamang dohot tamu inang bah molo disukun au majorupani sonari molo disukun ise do istri ni si Kaini atik pedang di pabua guarna bu sajo de ibotona tubuh ni si Adam doho si Hawa ise do istri ni si Set bu sajo do nakiningan ibotona ai natar surat nakidai 10 pitui itor langsung tusido rupane itor nama nubuhon nama
Hama kadongan saha porseaon dohonot tama jol manisi kain nanidok nai boi sajodoi tubuh nisi Adam do si Hawa. Jol manisi set boi sajodoi tubuh nisi Adam dohot si Hawa. Suku-suku namangihut ramuse dohonot tama ai bui do songoni. Jita padu murupani tu para datota dohot aka budayata situasi tanwaing ai bui do songoni. Ba hobar tu natar surat di Bibelon ditikii nabui masongoni. Alay unang bidibana tok songoni saun hari. Nabui masongoni. Ai si harojolma. Dangadong, ay dangadong do pe jolma. Alay dung matorop jolmai di tanoon dang besongoni. Molo tajaha anon ditolu Musa bidu 10 ayat onom sahatu ayat 10 didok madisi dang bui be masiolian akana solhot martutur. Tumakasan not tajahe rupane. Dang bui dialap on dang bui dibuat on dang bui di hahua on soni malibad disi. Intina dang bui be masiolian akana solhot martutur. Jadi sian hatoranganon nuaing berarti namasa do nama siolian akan nama riboto. Jadi budayai marasing-asing do molo dihita halak Batak secara khusus ate dang bui noni jala dang marada di dok guarni tor dipeweli namai sianaka lingkungan. Ima jotu siate kamang dohot tamu ina nami saunari lau majohita tu ipolani jamitaon. Dia ma nabui taputihi siat turpu jamitaon nagabi jamita dihita merdomu tu minggu Pentakosta na parjului manang hasasaur ni todi porbadia. Dihamuaka amanami dohot ina nami molo iba mamereng rupani pinomat adong matulu sirenu konot tadison na parjulu dohonot tama nunga siap mulana HP dilehot debata para sini rohaon karunia tujol mai. Jadi molo taberengan no topik ni mingguta di minggu tanggal 24 ragam karunia do dibayar di sirupane para sini rohaon. Jadi sian hatorangan nata ida diturpukon ima jo parjulu nata bereng hadu muanna tu Pentakostai manang hasasaur ni tod di porbadia. Nunga sian mulana HP dilehot debata para sini rohaon manang karunia tu jolmaing. Si Jabal misalna molo di hati Indonesia didok si Jabal ibana mana ni dok na opuni sudi akan mangingani udung-udung dohot namar pinahan. Bapak orang yang diam dalam kemah dan memelihara ternak. Dohonot tamarupani si Jabaloma nanidokna ahli peternakan. Jadi molo adong aka ahli peternakan nuaing perjulu do si Jabal. Ibana do oppu narupani. Tarsongonaka penemu na terberitai molo adong aka temuan nuaing ba ngadok perjulu na menemukani. Idu na taida perjulu di turpuko si Jabal ma opuni na mangingani udung-udung doho namar pinahan. Jadi molo dakta tusi namar pinahanon tasukum masih Jabal ate. Na paduahon si Jubal anggina. Jadi si Jabal, si Jubal, Yabal dan Yubal opini sidi akasipiltik hasapi dohot sordam bapak semua orang yang memainkan kecapi dan suling. Ahli musik. Jadi molo adong ahli musik nuaing ngasiam mulana adong opuni par musik. Jadi suatu pajago-jago kita suatu tapikir rupani hita nong humebat dope si Jubal. Atik pe dakta BG dope songo dia suarane hasapi nai ate pamiltik nai dohot sordam nai. Situ balkain didok pada ni sudia kasih Paulito baga dohot bosi. Bapak semua tukang tembaga dan tukang besi. Ahli pandai besi. Jadi molo adong ka tukang las dia segala macam. Namar perdumuat tu bosi. Situ balkain do opong. Jadi molo
orang mengatusi tata suku ma situ balkain. Ima juna parjulu na taida akamang dohot tamu inanami. Jadi dang nuaeng, dang di zaman pada nai baru adong nani dokna karunia manang para sini rohaun. Nunga sian mulane sian jol mana parjului dilehot debata para sini rohau tu jol mai. Aka keahlian dohot akatalenta silehon-lehon na khusus tu jol mai. Na padua hon tadok majorupani songon nani dok ni halak bataki dang dau tubis sian bonana. Molo dau didok disarak babi manang disaruk babi alai molo dau du tubis sian bonana olo do gabe sayur. Tardok keturunan papituhon manang keturunan ketujuh ma silamekon sian sikain. Jadi molo tabereng nakiningan keturunan ketujuh ma ibana rupani silamek. Adong do sifat manang pangalahon na hurang dinggan sian opunai maksudna sian sikain turun manang sahat tu ibana. Ima sifat membunuh. Ai sikain ma atong nanidok na ate manusia pembunuh pertama di Portibion. Dungi silamek nama napaduahon. Ima juna taida nuaing nanang dohonon na tuhi tadi si sai aka pangalahon na dingganima ta warison tu generasi ta. Asa unang be saya dong nani dok nai dang dau tubis siabonana. Jadi molarok pangalahon yaka dan nakiru pani songon nahurang dang dau tubis siabonana inna rupani. Didok akan nabisuk warisan yang kau tinggalkan akan menentukan generasimu. Jadi ta warisom ma, ta memehom ma, aka warisan nadinggan. Warisanon, nakolak kepengate dohot harta. Pangalahon nadinggan, dohot aka ngulu nadinggan, ima ta warison. Ima ta turuton tu aka pino partai. Asa gabe generasi emas, generasi nadinggan tu ari namangihut. Jalan apa tuluhon, dohonot tama, dang manok tong jolmai di bagasan hahulomon di pauli de batado muse jala dibuan tu hatiuron. Jadi dung di patorang taringo tu keturunan ni si kain nakiningan sahat tu akapahopunai ba di pabua mamuse dison keturunan ni si Set na manggati si Abeli. Jadi adong dua tabereng generasi ni si Kain doh generasi ni si Set. Anggo pinopar ni si Kain tardok akan namalo do nakitaida diturpuki. Alai datu ngadong siani nama muji Jehovah. Taida ma nawalu ayat sian ayat 10 pitu sahat tu ayat 24 tangadong disidi goar ni Jehovah. Peradaban nama cai hebat dunian alai holat tu dirina. Om manani dokna generasi tanpa Tuhan. Jadi harung do generasi tanpa Tuhan. Alai duk tubuh si Enos anak ni si Set dipukahalak ma pajojo guarni Jehovah. Om manani dokna generasi yang melibatkan Tuhan dalam hidupnya. Tetua kamang nanaing dohonon na disi boido luar biasa sasahalaki alanya kana adong di bana. Alai gabe marisuang do ya non moloso dijo guarni Jehovah disude na adong di ibanai. Atong saita pa jojo maguarni Tuhane guarni Jehovah disude gulmit ni ngoluta asa tarpasu-pasu hita. Jadi gabe generasi na rapot Tuhani mahita, generasi yang selalu senantiasa bersama dengan Tuhan. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi kami pauratom may asa di parubihok katami parbuin na dengkan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.